Aquí Control. Solicito un reporte sobre la situación al norte de Houston. Control. Están atacando el puesto de control. Son los demos. Es la hora de resolución de conflictos. Oh, no me engañas, señor Exterior Arisco. Sé que me aman y yo los amo. Está conduciendo un vehículo. Deténgase ahora. ¡Robado! ¡Este auto se derrama! Parece de grado militar. Extraño. Spider-Man, encontraste uno de mis puntos de reconocimiento. ¿Quién eres? Mal. La pregunta correcta sería, ¿puedes detener las bombas que planté? El hombre misterioso tiene puntos de reconocimiento por toda la ciudad. Esta computadora está rastreando bombas en todo el distrito y están a punto de explotar. ¡Hay poco tiempo! ¡No tengo mucho tiempo! Mi telaraña la ahogó bastante bien. Solo falta una bomba. Pude hacerlo mejor. Trabajo con las bombas, pero te inclinas demasiado al lanzar. Afecta la precisión. ¿Crees que esto es un juego o qué? Los juegos son cosa de niños. Yo soy un profesional y me pagan por ello. Creo que tu cliente malgastó su dinero. A veces la información vale más que el dinero y aprendí mucho mientras te observaba. MJ, ¿qué averiguaste sobre Isaac Delaney? Ve la fotografía que envié. ¿Cuál es Delaney? No sé, supongo que tendrás que ir a la fiesta y averiguarlo. ¡Qué bien que ya tengo disfraz! Aquí Control. ¿Cuál es nuestra situación en Nomad? Control, los demos atacan un puesto en la azotea.
No es que tenga Sable en mi lista de amigos, pero los Demons son mucho peores. Los residentes de los departamentos superiores están muy molestos. Perdí una llamada de tía May. Oh, Peter, hablé con la madre de Miles. Le encantó la idea de que trabaje aquí. La pobre mujer también está sufriendo, pero intenta mostrarse fuerte ante su hijo. Debe vivir su duelo. Y Miles debe ver que vale la pena seguir viviendo. Fue una buena sugerencia, Peter. Seguro que Ben estaría orgulloso. Oh, las miradas de aprecio de los chicos de Sable es todo lo que necesito. ¿O están estreñidos? Fisk me destruyó con estas cosas. Casi las usé como evidencia hasta que MJ me hizo notar que estaba invadiendo propiedad privada y que seguro terminaría en la cárcel. Un clásico de la suerte Parker. Me encanta. Unidades, reporte de venta de narcóticos. Respondan en el norte de Houston. Es Halloween. No necesito cambiarme. Delaney está vestido como uno de mis más grandes enemigos. Averigüemos cuál. Todos están disfrazados. Esa es mi gente.
El doctor Delaney está por aquí. Oye, Tengo que mira, encontrarlo antes que somos Lee. Spider-Manos. Mira lo que puedo hacer. No entiendo. ¿Quién se supone que eres? Disculpa, ¿tú eres el doctor Delaney? Ah, Spider-Man, mi némesis. No me atraparás esta vez. Oh, no, humo. ¿Qué es lo que voy a hacer? Esto sin Spider-Man. ¿Cuál es el verdadero yo? ¡Ya te tengo! Oye, ¿cuál es tu problema? Trabajé en ese casco una semana. Debo hallar al doctor Delaney. Está por ahí en la fiesta. ¿Quién eres? Soy tu vecino amigable Spider-Man. Sábelo todo. ¡Coco! ¡Coco! ¡Coman! ¡Coman, mis hijos! ¡Quiero escucharte gritar! Este tipo de los caramelos podría ser el doctor Delaney. Buscaré cómo subir. ¡Quiero escucharte gritar! ¡Eso es! ¡Conseguí algo! ¡Esto es increíble! ¡Coman! ¡Coman, mis hijos! Busco a Isaac Delaney. Creo que está en la pista de baile. Ahí está. El lagarto con bata. ¡Eso es! ¡Conseguí algo! ¡Esto es increíble! ¡Más! ¡Dame más! ¡Vamos, dame más! ¡Oye! ¡Por aquí! ¡Coco! ¡Coco! ¡Miren ese Spider, niño! Como soy uno de tus enemigos, tenemos que luchar. quizá más tarde. ¿Qué te pasa, Spider Devil? ¿Tienes miedo de mi poderoso cuerno? ¡Oye! ¿Quién eres? ¿O qué? ¡Oye! ¡Pelea! ¡Acaba con él, Spider-Man! ¿Qué demonios? ¡Oh, cielos! ¡Ah, ¡atrápalos, Spidey! ¿Qué es lo que quieren? Tranquilo. Solo díganme qué quieren. Es una broma, ¿verdad? No son armas reales. ¡Vuelve, ahora! ¡Suéltalo! ¡La cabeza abajo! ¡Dios mío! ¿Están todos bien? Claro. Bien. ¡Feliz Halloween!
¿Algo de luz de ambiente? ¿A dónde llevaron a Delaney? Ahí está el Dr. Delaney. ¿Quién eres? Estás trabajando con alguien en un laboratorio de Oscorp. ¿Cómo lo sabes? No tenemos tiempo, Isaac. Dime el nombre. ¡Terminó el show, Lee! Bueno, parece que no del todo. Dr. Morgan Michaels. Gracias. ¡No! Estos son todos. Debo buscar a Lee. No quisiera hacerlo, pero es la única forma. ¡Scrap! Hay que impedir que se lastimen. No, otra vez ese tipo. ¿Qué le hizo Lee a esta gente? ¡Estará
bien después. Yuri, requiero tu ayuda. Me informan sobre disparos en la ESU. Sí, fui yo. Te explico después. Ahora tienes que encontrar al Dr. Morgan Michaels. Martin Lee va tras él. Entendido. Spider-Man, ¿quién es el Dr. Michaels? Es el científico del proyecto Aliento del Diablo. ¿Lo encontraste? Sí y no. Sable dice que lo tienen en algún refugio de la ciudad, pero no me dicen dónde. Pensé que ustedes trabajaban juntos. Igual yo. Bien, sé cómo encontrarlo. Te avisaré si funciona.